Nakiya pag-celebrar at ti Community Environment and Natural Resources Office, iti Earth Day, idila engkalman Abril 22, kaspaset ti maika 55 at awenen nga anibersaryo, nga na ti tema nga Our Power, Our Planet. Babayan da ito ti panakaysayang ka ti river cleanup, iti siya dati Batak, particularly ti Kiawit River, kadagiti kasidig na nga establishmento, kaset na pa'y kadagiti pagpubliko a kalsada, iti Barangay Valdez ken Barangay Lacub, iti nasa o asyudad. Pinartisiparan da ito, digiti barangay officials, volunteers ken dagiti aggapo iti nasa o nga opisina. Agdagop ti 5 asakod, ti kabuklan anak kolektara basura, kadagiti nadakamot a lugar ken na i-turn over the mestigitoy iti city government para iti husto apan nakaibalengda. Gutguti-gute na ti senro iti kanayon apan nagtagiben na ti aglawlaw saan lang nga iti panaway na ti selebrasyon na di ket ugalien tapno na ti kastakit masalwada na ti kakaiso na alubong. Tamag iti senro kadwa iti 99.5 FM Lawag, Idol John Gistin Tatak or Rem